Halo, assalamualaikum semuanya, apa kabar? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya. Alhamdulillah kita ketemu lagi dan sekarang kita mau lanjutin film Keja yang setengahnya lagi ya. Nah, tapi ada teman-teman yang komen tentang, ntar ya, aku buka dulu. Nih, gimana dong makanannya, kan mereka non muslim ya. Terus makanannya gimana gitu ya. Nah, teman-teman mungkin teman-teman belum tahu kalau di sini itu orangnya itu respect banget ya sama makanan apa gitu. Jadi mereka itu kalau misalkan ada anak nginep di tempat kita atau enggak, jangankan nginep, berkunjung ke teman kita, biasanya si ibu itu langsung nanya anak ini apa yang nggak boleh dimakan. Jangankan masalah agama, masalah alergi pun mereka pasti nanya gitu, yang nggak boleh dimakan tuh apa gitu ya. Kayak teman Kirana ke aku, misalkan main ya, dia main ke aku selalu bilang, anaknya ini nggak boleh makan apa aja. Oh, anak saya itu nggak boleh makan kacang karena dia punya alergi. Itu apalagi kalau muslim di sini tuh pasti orang tuanya itu nanya ke kita, Keja nggak boleh makan apa ya. Kita bilang bahwa Keja itu makanannya halal aja gitu ya. Dan mereka tuh respect itu gitu. Jadi jangan khawatir, pasti mereka itu tahu apa yang nggak boleh Keja makan itu. Biasanya mereka menyediakan kayak ikan kayak gitu kan, kayak gitu. Terus apalagi ya, di sini juga kita nyebutnya nggak babi aja ya, karena babi otomatis haram. Tapi juga ayam sama sapi juga itu bisa haram kalau cara belinya atau mengambilnya itu dari kayak supermarket biasa itu kan, itu nggak disembelih dengan cara Islam. Jadi kita belinya di toko Maroko Turki itu baru bisa makan gitu ya. Nah, kita juga kalau misalkan Keja cuman makannya dagingnya halal, atau enggak kalau buat make sure sih dia mendingan kasih telur gitu ya, atau enggak kasih ikan gitu ya. Terus Keja juga udah tahu apa yang nggak boleh dimakan dan apa yang boleh dimakan. Jadi, nah sekarang kita lanjutin. Nah, kemarin kita kan sampai ke Keja bilang bahwa dia itu nggak dengerin musik di rumah ya. Nah, teman-teman sekalian, aku sambil translatein juga ya. Nah, sekarang mereka lagi belajar sholat. Berapa lama kamu jadi seorang muslim dan kenapa jadi seorang muslim? 6 tahun menjadi seorang muslim. Saya menjadi muslim karena saya mau menikah sama istri saya. Karena dalam Islam tidak boleh menikah sama beda agama. Memang dulu agama kamu apa? Dulu saya tidak punya agama. Apa itu? Ini adalah sejadah buat sholat. Kalau kita sholat, kita menghadap kiblat. Jadi semua muslim kalau sholat semuanya menghadap kiblat. Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Dan sekarang Keja belajar capoeira. Capoeira itu adalah seni bela diri ciri khas Brazil. Keza heeft dit nog nooit gedaan en mag Dan het Keja vandaag sama eens sekali proberen belum samen met de pernah nyoba. vrienden van Sekarang Luigi. Keja Ik ben bermain benieuwd sama wat Keza hiervan teman-teman vindt. Luigi. Gimana menurut kamu capoeira les? Grappig ja. Heb je het wel eens Lucu. eerder gedaan? Nee. Terus kamu pernah En melakukannya? instrument ook niet. Saya belum pernah. Instrumenten. En Luigi is adalah orang Braziliaans. Brasilia. Wist je al Tahukah wat van kamu Brazilië tentang voor de leeuw? Brasilia? Saya Nee. tidak tahu. Waar kan je Tapi aan kamu merken bisa dat, tahu kalau dia dat orang Luigi Brasilia. Braziliaans is? Nou, Ya, dari cara ngomong dia, dan dia door sering banget hoe zij pakai praat kaos en op yang zijn shirt heeft hij ada heel vaak bendera een vlag van Brazilianya. Brazilië staan. Hij is Ya, trots mungkin dia bangga als menjadi seorang Braziliaan, dus hij laat Brasilia. vaak de vlag zien. Kalau kamu, Ben jij een apakah beetje kamu trots juga op bangga jadi Indonesië? orang Indonesia? Ja. Nah, Keza sekarang en zijn kita familie een stuk jalan-jalannya ke wandelen. En vandaag nemen ze hutan, Luigi karena mee. kita suka Heerlijk banget kalau misalnya uitwaaien in de kita natuur. ada waktu yang luang, kita perginya ke planten waar je altijd voor oppassen. tempat-tempat yang emang Een berenklauw. hutan. Oh ja, de berenklauw. Ja, als je die breekt en de sap komt op je handen, dan krijg je brandbladen van. De bril staat je goed. Dank je. Kalau kata orang Indonesia, kamu ganteng. Wil je vaker dingen Akankah doen met kamu Keza, melakukan of- sesuatu bersama Keja? Ja, ik heb wel eens het Ya, idee sering dat ik kalau af en toe kita wat dingen mis sama-sama thuis, di ja. rumah. En ik vind Ja, het misschien Oh, vaker pergi naar ke de bioskop bios, sama want Keja? dat doe ik ook. Zoiets, Ya, ja. Wel mungkin. met mijn vader.
Misschien wel vaker Ya, meenemen of seperti dagje ayah uit saya. voor een weekendje weg. Ya, atau Stel, kita je hebt jalan-jalan di hari een paar Minggu. dagen vrij en je Dia hebt tanya, een dikke bisakah kamu portemonnee met ceritain geld. Wat zou je apa yang dan akan doen met kamu willen lakukan doen met bila Keza? Alleen met kamu Keza? punya Ja. banyak Nee, dat we duit dan sama Keja. zijn oma gaan opzoeken in Indonesië. Terus Ami bilang, Zijn oma pastinya en zijn saya ooms akan ajak en zijn tante dia die zit daar ke nog. Oké. Indonesia untuk Zijn neefjes en zijn melihat nichtjes. Ja. nenek, tante, om, Wat is er heel leuk aan sama Brazilië? keluarga yang di sana. Nou, Apa yang kamu familie. suka di Ik was meestal Brazil, via ya? FaceTime met mijn oma en mijn Keluarga opa. saya En juga di sana andere ada oma. oma dan opa En een van dan die satu lagi oma drie dan is nu opa. hier. Dus Ja? dat vind ik wel Jadi heel kita erg sana fijn. itu keluarga Charlie besar. heeft een heleboel dingen. Ja? Ja, ze Nih is aku nggak heel ikut erg ngobrol een sama heleboel mereka dingen ya gedaan. karena Kirana sama En Yan ook heel nggak erg bisa trots diem orangnya, jadi aku social ikut-ikutin mereka aja. Jouw moeder komt Ibu uit kamu Indonesië. orang Indonesia dan dia En zij is menikah getrouwd dengan met Peter. Peter, dia orang En Belanda. Peter is Nederlands. Terus Hoe was dat voor jou? gimana menurut kamu? Ja, dat is van je een Ya, vader cuman van dalam een bahasanya ander land. begitu En, sulit ik kan niet dimengerti zo heel goed karena saya belum Nederlands begitu praten. bagus. Dus, Oh, want je sprak de taal nog niet goed. nee. Zijn jullie door Keizer Apa nieuwsgierig kamu geworden naar ingin tahu tentang Indonesië? Indonesia? Ja, Ya. waar zijn jullie dan benieuwd naar? Terus apa yang kamu ingin tahu? Hoe het in Indonesië Gimana itu is. Indonesia? En ik vind hetzelfde als Nah, sekarang ada pertanyaan je buat krijgt kamu. de vraag, Gimana hoe sih is het Indonesia in itu? Indonesië? Ya seru banget di Heel sana. leuk Tiap hari daar. kita bisa main terus. Elke dag spelen. Pak di Indonesia Is het sibuk druk in banget. Indonesië? Ya, In de di hoofdstad kota wel, iya, maar in het tapi dorp di niet. kampung tidak. Waarom moeten zij een keer naar Indonesië om te gaan Kenapa kijken? harus ke Indonesia? Dat ada Emang eten apa yang bisa lekker dilihat is di sana? En Ya, karena makanannya weer ook enak. lekker is. Tiap hari juga En cuacanya bagus. dat Dulu je daar gewoon... saya waktu kecil Ya, saya bij selalu vroeger, berenang di sungai. Toen ik met mijn vrienden zo van in de meer gaan Oh, kamu zwemmen. di sana bisa kan berenang di niet sungai ya? Ja. Nah, sekarang Nu Keja wordt het spannend. akan Het is tijd voor de menyelesaikan opdrachten. Keizer gaat tugasnya beginnen dia. met het eerste deel van zijn opdracht. Hij moet priester Jan en misdienaar Sofia helpen bij de mis. Nah, di sini ada 4 kartu dalam bahasa Portugis dan kamu harus meletakkan kartu ini sesuai dengan nama bendanya. De tijd loopt, Keizer. Concentreer je. Nah, sekarang Keja itu tugasnya itu Vela, harus aqua, mentranslate kan roka, kayak Vela itu roka, lilin, gitu, terus aqua itu Ja, air kayak gitu kan. Luigi staat Dus al Luigi klaar voor juga zijn opdracht. Tugasnya Hij moet itu de moeder van untuk nyari Keizer helpen in de keuken. bumbu untuk gado-gado gitu ya. maar ik heb Aku mau bikin gado-gado, tapi nodig. aku Wil butuh je bij de bumbu toko untuk halen? bikin itu. Je hebt 10 minuutjes. Maukah kamu ngambil ke toko dan kamu hanya punya waktu Snel 10 menit. Luigi, rennen! De tijd gaat sneller dan je denkt. Goedemorgen. Punyakah Heeft u kalian de bumbu untuk ingrediënten bikin voor gado-gado? Die hebben we achterin staan. Kom maar. Oh, dankjewel. Ik heb hier een blinddoek voor je. Kijk, nou, zo. Je staat er nu voor. Er zijn 9 bakjes met ingrediënten en 5 zijn Ja, er nodig harus voor de milih. gado. Dus ruik, proef en Apa voel sih wat je yang nodig hebt. En begin met dia de rechten. diperlukan untuk Dat is bikin gado inderdaad, kan ja. dia udah nyobain gado-gado ya. Rasanya itu ada apa aja gitu ya. Niet zo Itu salem niet. tidak Maar ada dit, salemnya. zalm. Apalagi itu nih. Den hoog. Keja mikir. Oh. Ya aqua. Oh, dus Aqua is- deze hier. Daar heb je het allemaal. Ik denk eigenlijk niet, nee, het hoort er niet bij. Oh nee, ik denk toch wel. Oké, zet ik hem voor je weg. Itu tadi Oke, ada deze. toge itu telur. Ini dalam Dit ada is bij dalam de gado-gado. gado-gado. Weg. Itu saus. Terus apa itu? Nee, deze hoort niet bij de gado. Alsjeblieft, Kees. Nah, Keja dikasih piala karena berhasil untuk menjawab semua pertanyaan-pertanyaan atau translate ke dalam bahasa Belanda. Dat hoort erbij. Wat is het, denk je? Belum selesai Luigi. Ja, deze. Het is, dit. Hij hoort erbij. Sambal Lekker, kacang. steeksaus. Ah, Eeuw, een hap rauwe knoflook. dit hoort er duidelijk niet bij. Oh, het is zo pittig. De laatste dan. Ya makan apa? Bawang putih yang masih mentah gitu ya. En wat is het? Ik denk dat het rijst is. Dit zijn je ingrediënten, dus succes. Snel naar huis. Doei. Alsjeblieft. Ik hoop dat het allemaal goed is, Luigi. Dia udah beres terus ke rumah Zijn lagi. dit de ingrediënten?
Rice is goed. Pindah saus. Ya, goed. Nasi bagus. Toge. Terus bumbu kacang. Toge. Gambar. Goed. En ai. Ya, halaman goed. En telur. Yes. Lalu ikan. Semuanya bagus. Udah makan. Ya, felicity. Yang juga lulus. Ja, wat goed Luigi. Alles klopt en je hebt de Pubertal Zetbeker gewonnen. Het was super gezellig, maar nu moeten onze ruilkinderen toch echt afscheid gaan nemen. Het was echt leuk dat je Nah, daar sekarang was. waktunya untuk berpisah ya. Ik vond het heel Udah beres gezellig. sekarang. Ja, heel erg leuk. Want je hebt Kayaknya ja, adanya Luigi. vriendjes, een nieuwe moeder, een nieuwe vader, een nieuwe oma. Ja, ik vind het best wel leuk hier. Ja. Doei allemaal. Ciao, Atello. Ja. Ik vond het erg gezellig, joh. Hè? Ik vond het heel erg leuk. Ze zijn heel erg grappig, lullig. En waar we het meeste Sekarang Luigi juga pulang ke van ze rumahnya. zitten de hele tijd te lachen. Dat vind ik ook heel erg leuk aan ze. Nog één ding voor de jongens naar huis gaan. Ze gaan elkaar ontmoeten. Wat vind je Nah, van sekarang mijn mereka familie? mempertemukan Luigi Ja, dan vind ik best aardig. En ja. Ik vond de Indonesische cultuur Saya wel pikir heel erg Indonesia leuk. cultuur Wat is vind je bagus. eigenlijk van de kerk? Ja, best grappig en leuk. En ja. Ik vond je ook jouw Dan geloof agama best kamu juga grappig en lucu leuk. banget. Want je Dan moest saya al harus bewegingen doen. En Sholat moeilijke dengan dingen. banyak gerakan. Bijvoorbeeld Allah Barka of zoiets. Allah Akbar. Oh ja, Allah Barka. Halo bagus. Terus sekarang mereka tukeran Spekkoek. hadiah ya. Ja, een groot Oh, stuk. spekkoek. Ik Ja, geef kasih dit shirt aan spekkoek. jou omdat ik vind voetbal heel erg leuk. En ik juich ook heel veel voor Braziliaanse voetbal. Want ze zijn de beste in de Brasilia. wereld. T-shirt. Oh, dipotong aja. Doei! En nu heerlijk weer naar Sekarang huis. tukeran. Lucy, ik ga gisteren naar bed. Nah, gitu aja teman-teman. Sudah beres. Mudah-mudahan terhibur ya. Ada beberapa yang adegannya yang di gereja yang Keja sendiri nggak mau gitu ya. Karena menurut Keja sih dia nggak mau gitu. Kalau cuman untuk nebak kata gitu ya, terus untuk membasuh tangan sih tidak apa-apa. Kayak ada beberapa yang dia nggak mau sendiri gitu. Karena dia Keja itu meskipun dia udah kecil tapi dia udah tahu akidah mana yang menurut dia itu agak berlebihan gitu, ada yang enggak. Tapi so far sih insya Allah mudah-mudahan film ini juga bermanfaat dan menghibur teman-teman semuanya. Nah sekian dulu teman-teman vlog dari saya, insya Allah kita ketemu di vlog berikutnya. Dah, assalamualaikum.